El Decálogo del Papa Francisco, Papa Francisco pã mba'erysýi, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Vive y deja vivir, Eikove ha eheja ambuépe toikove. Entrégate, ayuda a los demás, Eñeme'ẽ eipytyvõ nde rapichakuérape. Muévete remansadamente, Eñemomýi vevúi asymi. Juega con los chicos, Eñembosarái mitãmimi ndive. Comparte los domingos con tu familia, Ehasa arateĩ ne pehẽnguekuéra ndive. Ayuda a los jóvenes a conseguir trabajo, Eipytyvõ mitãrusukuérape ojuhu hag̃ua imba'aporã. Cuida la naturaleza, Eñangareko tekoháre. Olvídate rápido de lo negativo, Pya'éta nderesarái mba'e vaígui. Respeta al que piensa distinto, Ehechakuaa nde rapicha hemiandu ambuévape. Busca activamente la paz, Eheka py'aguapy pytu'u'ỹre.